Arkadaşlar bugün sizlerle Subway Surf oynayacağız. Bu 3. oynayışımız olacak. Evet. İki arkadaşlar. 3 yanlış olmadı mı? 2 mi? 3 mü? 3 arkadaşlar. 3. Yani. Oynayacaktan bakarız. Evet arkadaşlar gidiyoruz büyük bir hızla. Subway Surf oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Suma su gitti. Jacke. Yakması lazım. Jack diye okunuyor. Jacke. Evet. Şöyle. Bu değil aslında mıknata. İşte mıknatı. Evet arkadaşlar aldık. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Sen kendin oynuyor şu an. Bundan sonra ben oynayacağım. Evet arkadaşlar. Neredeyse bu tıkanlı gününe kadar neredeyse 18 yaşına kadar silebiliriz. Yani sizinle 200-300 videomuz olacağını tahmin ediyorum. Daha fazla olur. Daha fazla olur hatta yani. Belki 1000 tane olacak. Kim bilir. Yani o yapar Enes Batur'dan çıkmış mesela arkadaşlar. Onlar da yani herhalde ancak büyük yerleri çıktı zaten. Evet Ama arkadaşlar. arkadaşlar biz 15 milyon oluyoruz. Pardon 15 veriyoruz yani. Yani belki 1 milyon abartıyoruz. Ama belki 6 bininci bin. Evet arkadaşlar oyuna geçelim. 185 altınım oldu. Çok zor oynuyorum. Ellerim çıktı. Bayağı bir maç çıktı arkadaşlar. Hala bir yanmadık. Şimdi yandık Şimdi arkadaşlar. yandık arkadaşlar. 216 altın. Ben oynayacağım. Evet şu küpümüzü alalım. Bu neymiş? Yutan için bir şey arkadaşlar. Sıra Evet. bende arkadaşlar. Altınımız 14.060 altın 140.060. Evet arkadaşlar biz oynamaya devam edelim. Evet oynamadan şundan şeye bir tane aldık. Bu oyunu tabii ki de bir hafta önce falan yükledik. Bundan bir tane daha böyle vardı. Ama onu yapmıştık 20 tane. Şimdi 40 tane yapacağız. Az kazanıyorum arkadaşlar. Daha yeni başladık. Daha zamanımız var. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar biraz katlanıyor yani böyle de olmuyor. Evet devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Araba bu ne dedi? Ne tren mi? Ya trene benziyor da hiç tren meydanına benziyor. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Bunlar böyle yapa bu yerler değişiyor, onu söyleyecektim. Biz de bir kısmın 4. yerine falan geldik. Eski yüklerimizi silmiştik ama sonra. Sonra bir sorun olmuştu. Silmek zorunda kalmıştık. Evet arkadaşlar 30 saniye kaldığımız için bir sonraki videomuzda görüşürüz. Like'larınızı ve abonemizi bekleriz arkadaşlar. Aboneliklerinizi bekleriz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bu 28. videomuzda olması lazım. 29. videomuzda görüşürüz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Abone ve like'larınızı beğeninizi bekliyoruz arkadaşlar.